بسم الله الرحمن الرحيم. Вай диъ шо хьалха дуьйна хӀокху балхана вай паччахьо, Дела реза хила цунна, тӀетидам бахийтина, нахана юкъахь хуьлуш долу зулам, питана дерриге, нехан барт бохар, нах вовшийн эгӀар, дерриге и бозбуунчаллех ду. Ша чӀогӀа оцу хӀуманна сингаттам болуш ву, цхьацца нах, хьаькамаш, кхечара зударш, и бозбуунчалла леладар бахьана долуш вай махкахь доккха зулам, питана дуй хаьа шена аьлла, къаьсттина дин урхаллехь болуш болу Ӏелим нахе, имамашка, къеданашка, иза нахана хьехам бахьара аша, царна тӀеоьхуш болу нах совцабан, иштта хьехамаш, кхайкхамаш бахьара аша аьлла, диъ шо хьалха дуьйна вай паччахьо айина дара хӀара хаттар. Цу хенахь дуьйна и нах билгал бара. Оцу нахана хӀоранна керта а даханера. Цара лелош дерг хӀун ду, дац бусалба динехь таллам а бинера, хьажа а хьаьжнера, къаста а динера. Царна юкъахьа дукхахберш, эр ду вай, бозбуунчалла лелош карийнера вайна. ТӀаккха шайна ца хууш хила долуш долу бозбуунчаллица жайнаш дохуш, шаннаш чу бозбуунчалла яздеш, шедаш бина нехан бедарш, суьрташ, мехий доьхкина, дӀавоьхкий, тӀаккха барт эгӀо, везавалийтий бохуш хила долуш долу, эцу хӀуманна дукхахберш, лелош берш и бозбуунчалла гучудаьллера. Цаьрга тоба а дайтинера, уьш совца а бинера. Цара жоп деллера, церан цӀийнан наха шаьш кхин леладойтур а дац. ТӀеоьхуш болу нах шаьш кхин тӀе а лоцур бац аьлла жоп деллера. Цул тӀаьхьа вай паччахьо, Дела реза хила цунна, лоьраллий, бусалба дин лоьралла деш, шай-шай цӀахь дарбанаш деш хила болуш болу Ӏелим нах, дешна нах, Ӏилма довза а девзаш хила болуш болу дешна нах вовшах а тоьхна. Царна и дарба дан шен харжах детта, шен харжах моз, шен харжах массо а хила езаш йолу коьчалла вахьа а йиллина. Иштта царна массарна шегара алапа луш, юучун, молчун массо а агӀор аьтто бина, Ӏелим нах вовшах а тоьхна, центр йира вай паччахьо, Дела реза хила цунна. Шайна дарба лело лууш верг, бусалба динца дарба леладар, лоьралла дезаш верг цӀий даккхар а, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийна хила долуш долу дерриге а и дарбанаш лелор ду аша аьлла, и болх вовшах а тоьхна, дукха цомгуш хила болу нах шайна цуьнан и бахьана долуш дарба а хилла. 200 000 стаг хӀокху шина-кхаа шар чохь дарба а хилла чекхваьккхина цу Ӏелим наха. Иза боккха толам бу нохчийн къоманна, цамгар дӀаяларал а толам бац цхьа а. Иштта и цамгарш дӀа а яьхна. ХӀетте а хӀара цхьаболу нах совца ца совцуш, хӀокхарна юкъахь бозбуунчалла лелош жайна доккхуш верг а ву, хӀокхарна юкъахь тӀулгаш тосий пал тосуш верг а ву, кехатех ловзий пал тосуш верг а ву. Шайна къайле хаьа бохуш, нах Ӏехош, шайн куьйгах дарба долу бохуш, шаьш раковый болезнь, цамгарш лечить йо бохуш, тӀаккха нахе харцдерг дуьйцуш, нахе сатуьйсуьйтуш, и цамгар чӀагӀлой, чӀагӀлой догӀуна, и нах хӀаллакьхила бала а белла, хӀокхеран харцо бахьана долуш. Иштта цул тӀаьхьа кхо шо хьалха а хӀоранна а керта а боьлхуш, и лоьраш, вай билгалбина болуш болу Ӏелим нах, церан керта а боьлхуш, шайн имамашца, Ӏедал белхало участковышца, церан керта а боьлхуш, сацаде, хӀара болх сацабе аьлла, шозлагӀа уьш совцийнера. Ши шо хьалха а иштта дуьйхьна совцийнера, цхьа шо хьалха а, кхузза, диъазза вай дешна Ӏелим нах керта бахаза цхьа керта йисина яц хӀокху махкахь, хӀара хӀума лелош хила болуш болчу нахана. Цундела тӀаьххьара, тӀаккха хӀорш гучубевлла дукха хан яра, хӀорш совца ца совцуш. Иза гӀад-амал кхачийнера кхара, хӀорш совца ца совцуш. Бакъду, хӀинца дерриге а Ӏедал а, куьйгалхой а, Ӏелим нах, имамаш, хӀорш ларбеш бу, хӀокхарна терго еш ю, хӀокхеран болх сацийна бу. КхидӀа болх бахьа, хӀокхарна Ӏедало дийр долуш таӀзар ду. ХӀокхарна чуделла дукха заявленеш ду Ӏедале, хӀорш чу бохкийта, хӀокху шайн кертахь белла хилла болуш болу нах белла, наха хӀокхарна чу заявленеш делла. ТӀаккха шайн цомгуш бина болу наха хӀокхарна чу заявленеш делла. Ахчанаш дохуш, нах Ӏехош, шайн ставкаш яхкина, теттина догӀу нахера ахчанаш даьхна, цу наха хӀокхарна чу делла заявленеш ду. Цундела хӀорш шайн догӀу Ӏедало дан дезаш хилла долуш долу таӀзар дийр долуш бу.